Buck daha önce hiç kar görmemişti. İlk kez patilerinin altında hissettiğinde merakla kokladı, sonra yaladı, ardından dişledi. Soğuk, keskin ve yabancıydı. Yine de içinde, derinlerde kadim bir heyecanı uyandıran tuhaf bir his bıraktı. Ormanın derin sessizliğinde Buck, uzaktan yükselen uzun ve yankılı kurt ulumalarını işitti. Bu ses, soğuk rüzgarın uğultusu ve karanlık gölgelerin arasında yankılanırken, onun ruhunun derinliklerinde uyuyan bir şeyi uyandırdı. Zincirlerini koparıp bilinmeyene doğru koşma isteği damarlarında ateş gibi dolaştı. Kalbi hızlandı. Vahşi doğanın çağrısı onu geri dönülmez bir yola davet ediyordu.